أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, тахана ала лаьарг, дийца лаьарг хӀун дара хьуна аьлча, саг хӀун дийча декъала хирг вара те? Кху дуьнен чохь декъалалла лоьхуш, дуьненахь а, эхартахь а декъалалла лоьхуш, Делан лай дакха вай дуьхьа, Ӏамале гӀерташ дахкаш. ТӀаккха цу декъала хиларх дуккха а, дуккха а йолчу Ӏамалех цхьа Ӏамал я, йийча хала а йоцуш, йича вайна Ӏамал ялиг а йолуш, дуккха а йолу Ӏамалех цхьа Ӏамал хьахо лаьара тахана. Цхьа пхиъ-ялх хӀума хьахо лаьара. ЦхьалгӀа цу декъалаллех, хьо декъала хила там болуш долчу хӀуманех, хьо декъала хирг волуш долчу хӀуманех, цу бахьанех бахьана хӀун ду? Дала хьайна тӀедиллина хилла долуш долу пхиъ фарз ламаз кхочушдар. И пхиъ фарз ламаз ахь кхочушдарца, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала хьо дийнахь пхезза лийча дӀаэхаш долу цхьана татолчохь, хи чохь хьо пхезза дийнахь лийча, мел цӀена хирг вара хьо, вацарий? Иштта же цу пхеа фарз ламазца Дала хьо къинойх цӀанвеш ву. Кегий къиной хьох долу дӀадохуш ду. ШозалгӀа хьо декъала хирг волуш долчу хӀуманех, бахьанех бахьана хӀун ду? Суннат ламазаш дар. Къаьсттина 12 ракаӀат дийнахь суннат ламаз дар. Общем, 20 ду уьш. Делахь 12 ракаӀат Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, молла валахь 12 ракаӀат суннат ратибат ламаз дина хилла волчу стаганна Дала ялсамани чохь цунна цхьа цӀа дӀахӀоттург ду аьлла. Доккха ма ду иза. ТӀаккха и дахча суннат ламазаш хала а дацара иштта дан. И ламазаш дича, Делера боккха мела а бара вайна, ял яра вайна дуьхьа. Цул тӀаьхьа хьо декъала хирг волуш долчу бахьанех бахьана хӀун ду? Духьа ламаз деш хилар. Ӏуьйранна марха хьалакхийтинчул тӀаьхьа цхьа ах сахьт хан-зама яьлча, духьа ламазан хан-зама йоллуш я. Цу хенахь ахь иза ламаз дар, и духьа ламаз чохь дуккха а мела, ял яра чохь. Уггар кӀезиг шиъ ракаӀат, делахь диъ ракаӀат дийча деза а долуш, и духьа ламаз дар. Чу чохь дуккха а беркат ду, дуккха а диканаш ду. Ахь и духьа ламаз тӀелаьцна лелийча, кхоччуш, аьлла Делан Элчано, хьаьжал, Ӏумрат дихкича санна мела а, ял а ю хьуна. Хала хӀума дий тӀаккха иза? Цул тӀаьхьа, хӀай сан лераме ваша, лардойла ахь витр ламаз. Витр ламаз ца деш дӀа ма вижийла хьо. ТӀаьххьара буьйса дӀаерзош, де дӀа а даьлла, буьйса дӀаерзош хенахь, ахь деш долу ламаз витр ламаз хуьлда. Витр ламаз дар чӀогӀа деза ду, чӀогӀа мелехь ду. АллахӀ Ша цхьаъ ву, цундела витр ламаз дар Дала дукха деза аьлла а ду. Пайхамара шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, витр ламаз ма дуьтийла аша. И дита мегар дац шуна. Цул тӀаьхьа вай декъала хирг долчу бахьанех бахьана хӀун ду? ХӀора ден марха кхаба аьлча, цхьана дийнахь марха кхаба а лац вайна. АлхьамдулиллахӀ, бан вай юкъахь цхьацца-шина кхаа баттахь марха кхобургаш бан, может, шарахь кхобургаш хирг бан. Делахь, Делан Элчано вайна и некъ, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, чӀогӀа и некъ байбина вайна. ХӀора батта, хӀора батта, 13-гӀа, 17-гӀа, 15-гӀа числогахь ахь суннат марха кхаьбча, хьуна буьззина баттахь марха кхаьбча санна дӀаязло. Цхьа марха кхаьбча, 10 мархана ял язъеш йий хьуна? Я. ТӀаккха ахь кхоъ марха кхаьбча, батта чохь 30 де дий. ТӀаккха и 30 марха кхаьбча санна хьуна ял дӀаязло воккху ша Дала. ТӀаккха ахь хӀора баттахь кхоккха марха а кхобуш хьо веча, вай дуьззина шарахь марханаш кхаьбнарг санна кхана къематдийнахь гӀоттург ву хьо Далла хьалхахь. Декъала хила бахьанех бахьана дий иза. Цул тӀаьхьа азкараш дешар. Ма хала дац иза. Ӏуьйранна-суьйранна тӀелаьцна и азкараш дуьйшуш хилар. Ӏуьйранна дуьйшуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан элчано вайна азкараш схьагайтина. Вай уьш чохь дуккха а печатать дина, дийкъа а дийкъина, хьашт долчун хӀинца а дийкъург дан, дахьарг дан. ДӀавуьйшучу хенахь: أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Кхузза, иза аьлла хьо дӀавийшича, хьо даже тӀеман тӀехь мостагӀчух ведана валахь, доккха къа дан, даккхий къиношах къа дан, тӀеман тӀехь мостагӀчух кхера а вен вадар. Хьо иштта ведана валахь даже, цу къанна хьуна гечдина до оха Дала ша. Массо а къиношна гечдина до. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Кхузза, иза аьлла дӀавийшича. Хала дий? Хала ма дац иза. Хьо буьйсанна хьайн витр ламаз дина, ламаз карахь хьо дӀавийшича, и дуӀа дийшина хьо дӀавийшича, хьоца буьйсанна хьан бедарийн юккъехь хьоца дӀахьаьрчина малайк дӀадуьйшуш ду. Буьйсанна хьо дӀакерчаш, схьакерчаш заман чохь: اللهم اغفر له، اللهم اغفر له, везан Дела, гечде вахь цунна. اللهم اغفر له, гечде вахь цунна бохуш, малайк хьуна гечдар доьхуш хьан воху буьйсанна са хиллалц. Хьо ламаз карахь дӀавийшича. ТӀаккха муха дуьтург ду ахь витр ламаз? Муха дуьтург ду ахь أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه алар? Муха йигге ахь мало ламаз ца оьцуш дӀавуьйшуш? Хьайн ламаз карахь дӀавижа веза. Азкараш дешара чу чохь Ӏаламат дукха пайданаш бийцина бан. Азкарех лаьцна дукха пайданаш бийцина бан. Масала, Аятал Курси. Аятал Курси мел деза дийцина дан. И далаш ду Аятал Курси ахь Ӏуьйранна дийшича: من قالها حين يصبح أجير من الجن حتى يمسي، ومن قالها حين يمسي أجير من الجن حتى يصبح. Ахь иза Ӏуьйранна и Аятал Курси дийшича, сарралцан хьо жинийн баланех ларвеш ву. Ахь суьйранна и дийшича, то есть марха бузал тӀаьхьа ахь дийшича, Ӏуьйре хан хиллалцан жинийн баланех хьо ларвеш ву. Хьуна кхин хӀун оьшу? ЦӀа Ӏуьйранна, цӀа суьйранна. Аятал Курси. Иштта дика борх бу чу чохь. Къулхьунаш, къулъаӀузанаш, кхузза-кхузза, Ӏуьйранна, суьйранна, хӀун хала дан и деша, хьайн лераме вежарий. И дийшина хилла волу саган: من قالها حين يصبح وحين يمسي كفته من كل شيء. Массо а хӀуманах цунна кхачам хир бу-кх оха. Цунна мел оьшуш долчу хӀуманах цунна кхачам хир бу-кх оха. Кхузза-кхузза и къулхьа, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس дийшинчу волу саган. Хьажал: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Охуш долу ахь и доӀа дийшича, цӀа Ӏуьйранна дийша ахь, дог тешийна ахь и дийшича, хьо саррале валар хилахь, цхьа а шеко йоцуш, хьо ялсаманчохь ву-кх оха. Ахь и суьйранна дийшича, Ӏуьйре хан хилале хьо валар хилахь, цхьа а шеко йоцуш, хьо ялсаманчохь ву-кх оха. ТӀаккха цу чохь доккха маьӀна далуш дан, и далуш долу и доӀа вай даргахь. И доӀа деша хала дан, ма хала дац кхин. 5 минут, 10 минут деза кхунна Ӏуьйранна, кхин езаш яц кхунна. Хьажал: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Сан Дела АллахӀ Дела а ма ван. Сан дин бусулба дин ма дан, сан элча Мухьаммад пайхамар ма ван, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь Ӏуьйранна кхузза и аьлча, суьйранна кхузза и аьлча, АллахӀан тӀехь كان حقا على الله أن يرضيه يوم القيامة. Кхана къемат дийнахь хьуна реза хила АллахӀан тӀехь хьакъ хилла ву-кх. Хала хӀума дий иза? Ӏуьйранна, суьйранна кхузза алар: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Сан Дела АллахӀ Дела а ван, со реза а хилла АллахӀ Дела сан Дела ван. Сан дин ислам дин ду, ислам дин реза хилла со, сан элча Мухьаммад пайхамар ву аьлла, цунна реза хилла аьлла. Хьан реза хилар гучудоккхуш ду-кх ахь цу кхаа хӀуманна. АллахӀана тӀехь хьакъ ду аьлла-кх хьуна реза хила. СубхьаналлахӀ, оккхул боккха къинхетам бу-кх вайн Дала бина. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Деаза, Ӏуьйранна, суьйранна ахь иза аьлча, أعتقه الله من النار. Жоьжахати чу ваха хьо язвелла хьо валахь, хьо цу жоьжахати хьархуьйтур ма ву Дала. Хьан варт хьархуьйтур